Ауzu биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва саллим аджмаин. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Hurmatli bizni eshituvchi musulmon ham muslima qardoshlarimiz, Rabbimiz Allohning salami, rahmati ham barakati bo'lsin har barchalarimizga. Hozirgi kun qadag'ында eng aktual bo'lgan bizning endi anglamalar albatta sotsial shiltarlar tirasida. Bo'lsin ol kishining WhatsApp shiltari, bo'lsin ol kishining Instagram shiltari, bo'lsin Twitter, Facebook, VKontakte ham boshqa shunday sotsial shiltarlar. Albatta har kim shusha o'zining sotsial shiltarida aktiv bo'lishga tirisha, oshiga shekilli. Ham biz endi ko'proq biz aktivlashgan kishilarni ham alarni endi ataymiz blogerlar deb. Mana shusha blogerlik ishini albatta turlicha qarash bor, turlicha fikrlar bor. Bu masalada albatta endi islom dinining nimadir bir qarashi desak, albatta ol Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning misoli. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam nindi bo'ldi, ul narsa ishadi, aning sahobalari nechik ishadi, ular nechik xalqqa xizmat etdilar, ular nechik jamiyatda Allohning dinini taratdilar. Albatta ol vaqtda xat, ol vaqtda tildan tilga сөйләү, ol vaqtda tildan tilga җиткерү, илчеләр җибәрү һәм башкалар. Ol vaqtda инде интернет та юк, телефон да юк һәм башкалар юк. Albatta Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu ülkədə eng aktiv kishilardan edi. Ya'ni Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam eng xayrli kishilardan bo'ldi ham ol o'z o'rnagi bilan ko'pgina kishilarning ko'ngillarına hatto o'tib kira oldi. Endi qo'lida telefon da yo'q edi, gadjeti da yo'q edi, kompyuter da yo'q edi. Lekin Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zining sahobalari bilan hozirgi kunda global zo'r xizmat qo'ydi. Ol Allohning dinini yetkazuvda, erishtiruvda ko'pmi qavmlarga Allohning so'zini erishtirdi, yetkazdi. Qisqa gina 23 yil umri ishida deb aytamiz, chunki 23 yil islom dinini vahiyga boshlashga Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday zo'r xizmat qo'ydi ham o'zidan so'ng endi minglagan o'zining hozirgi tilda aytsak podpischiklarini qoldirdi, ya'ni o'zining sahobalarini qoldirdi, o'zini ishonganlarni qoldirdi. Hozirgi tilda albatta bizning sotsial shiltarlar nindi rol o'ynaydi kishining turmushida. Kimdir uchun ol balki birinchi nomer, ya'ni shushi aning turmushi, aning yashayishi. Kimdir ondan yiroqlasha, kimdir uni butunlay bilmay. Bunda endi ko'p hazratlarining aktual bo'lgan shunday misoli bor. Narsanigina olsak da, ol pishoq misolida, shul bir pishoq bilan masalan ipi turarga bo'la, narsadir salat yasarga bo'la, nindidir foydali ishlarga bo'la, pishoq bilan, shuluq pishoq bilan kishini o'tirarga bo'la. Shunga ko'ra, agarda kishi qo'lina kamera olgan ekan, o'zining nindidir blogerlik salati bor ekan, hammaning bilan ishli ekan, albatta ol o'ylab ish etarga tegishli uchun, chunki ol xalq bilan ish eta, ol jamoat bilan ish eta, ol xalqqa nindidir so'z yetkira, ularga nindidir ma'lumot yetkira. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdi: "Kullukum ra'i va kullukum mas'ulatu an ra'iyatihi." Har birigiz kutuvchi ham har birigiz o'zingizning kutuvingiz uchun javob berasiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytmadi, har birigiz yetakchi sizning ham har birigiz o'zingizning qo'l ostida bo'lgan kishilar uchun javob berasiz demadi. Mana bunda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ko'pgina ishmakarlar bo'lsin, ko'pgina masalan jamoat ishliklari bo'lsin, ko'pgina psixologlar, ko'pgina zo'r darajali kishilar, ularda bor shunday so'z effekt stadi degan. Effekt stadi, ya'ni bu endi kutuv effekti. Ya'ni xalq, g'avam xalq biz endi belgili bir ma'lumotga ishonamiz, bizning uchun narsadir daraja bor, nindidir bir darajali kontent bor, nindidir bir darajali biz ma'lumot qabul eta turgan ma'lumot chorasi bor. Mana bunda agarda biz qariymiz ekan, shuluq telefonlarni, shuluq televideniya, kamera, shuluq radioni ham boshqalarni avvalda hazrat narsadir aytib, albatta endi xalq anga ishona, lekin ko'p vaqt shunday qarshilik kelib chiqa, mana bu televizorda aytdilar, mana bu gazetada yozganlar, mana bu radiodan tingladim ham boshqalar, ya'ni kishi uchun televideniya, kishi uchun radio ham kishi uchun telefondan aytilgan nindidir ma'lumot ul ko'pga darajaliroq. Shunga ko'ra biz anglarga tegish narsa biz ishlaymiz, narsa biz tilaymiz. Bunda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadisi innamal a'malu binniyat. Har bir ish niyatga qarab bayalana. Kimgadir populyarlik kerak, kimgadir endi albatta o'xsha, yengilgina o'xsha ishlaw deb o'ylaylar masalan, shul kerak. Chunki elementar bolalarga so'rab bersang, bolalar siz kim bo'lurga tilaysiz deb ilgari zamonda balki javob berganlardir. Lyochik, kosmonavt ham boshqa shunday hunar egalari. Hozirgi kunda bolalar javob berarlar, bloger bo'lurga tilaymiz deb. Narsa uchun degach
Күбесе шушы җавапны бирә. Минем билгеле буласым килә, минем җиңел генә акча эшлисем килә. Әлбәттә, блогерлык ул эш, ләкин әлеге эшне күп кеше үзенең шәхси тормышына әйләндереп кайтара. Ул үзенең шәхси тормышын инде бөтен кешелеккә белгертә. Иң кызыгы шунда, күп кешегә әлеге мәгълүмат кызыклы. Кемнеңдер тормышын карап бару, кемнеңдер эшчәнлеген карап бару. Мәсәлән, үзебезнең Кукмара районында гына да блогерлар бик күп. Ләкин шушы блогерларның әйтелгән сүзләре, алардан чыккан мәгълүмат, ул инде кешеләрне кайвакыт 2-гә, 3-кә, 4-кә, 5-кә аера. Мин кемнедер кимсетеп яки кемнедер зурлап, оллап әйтәсем килми. Чакырасым килә шуңа. Әлбәттә, инде бу мәсьәләдә һәркем аяк акыл белән эш итсә иде, аяк акыл белән үлчәүгә салса иде. Кайсыдыр рамкалар бар, кайсы бер рамкаларны чыгарга ярамый, чикләрне чыгарга ярамый, кыл өстеннән яки инде шушы рамкага якын барырга ярамый. Шуңа күрә бу ярый һәм ярамыйны яхшы белеп, әлбәттә инде Аллаһ ризалыгы өчен халыкка хезмәт итүгә алынган кешеләргә инде без кулына флаг тоттырабыз. Кемнәр инде ялгышып, адашып, саташып кирип китә икән, әлбәттә андый кешеләрне халык үзе үк читләштерә, андый кешеләргә инде кеше үзе үк бармый. Шуңа күрә әлеге мәсьәлә ул безнең хәзерге көндә актуаль. Блогерлык һәм шушы блогерлык эше белән шөгыльләнү инде Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберебезнең күңелләребезгә хәерле мәгълүмат бирсен һәм инде кемнәр әлеге эш белән шөгыльләнә, аларга дөрес итеп шөгыльләнергә һәм кемнәр инде карап бара, тыңлап бара, аларга әлбәттә кирәклене генә сүзеп алып, кирәкле мәгълүматны алырга. Онытмагыз, һәрбер нәрсә кулда пычак шикелле. Ул яздырып үзенең контентын салучыдан да тора, ул шушы мәгълүматны алучыдан да тора. Нәрсә карыйсың, нәрсә тыңлыйсың, нәрсә артыннан иярәсең, әлбәттә инде монда син үзең сайларга тиеш. Чөнки яхшыга иярсәң, яхшы буласың, начарга иярсәң, начар буласың. Аллаһ Тәала хәерле бәрәкәтләр бирсен һәр барчаларыбызга. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.